pariwisata telolet itu telolet. Iya ta. Telolet oh. Ah, tidak ada teloletnya. Oh, Budiman lagi guys. Ginanjak. Mobil mulak Pangandaran Bandung. Ada baru Paning Rahayu guys. Jasa lagi nih panjang tuh om telolet tuh pariwisata tuh Om telolet om. nah tidak ada teloletnya guys. Berat guys, berat mundur akhirnya babe guys, ada bis pariwisata nih. Tidak ada teloletnya. Budiman guys.
Januari. Tuh guys, ada Budiman. Ada truk. Wah, ini viral. Sama elok oren. Januari. Tuh guys, ada Budiman. Ada truk. Wah, ini viral. Sama elok oren. Ada Budiman guys. Budiman. Di koridor Banjar. Ada bis Prima Jasa guys. Belakangnya ada Romeo. Salah calon. Ada Budiman nih 3/4.